Ibintu bimeze neza cyane. Karibu cyane batashengera bana. Turabizi ko rosha, ariko turazi ko uvuye kudukorera igikorwa, kandi igikorwa cyiza cyane, kandi turaciteguriye cyane. Urafanana bien. Kuna suruali sasa. Unamubwiye ndarushe, mwebwe nababwiye ko okay, murakoze, mubwire basi. Karibu, karibu. Bwira. Umeze Bwira. neza? Yego, meze neza. Uvuye mu gihugu cya Tanzania, twarabibonye amafoto, twabonye amavideo n'ibindi byinshi bitandukanye. Uragarutse mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Muri Tanzania hariko hakorerwa iki? Nka management yari mu bikorwa bimeze gute muri rusange ku Barundi? Kubera ko turi ngaha tuko turakuraba, tuba twiteze byinshi muri rusange. Murabizi Natasha n'umukozi. Aha nyene. Natasha n'umuntu akora. Mfise indirimbo nziza na video. Kenshi muransohorera muri Kenya, muri Tanzania no muri Uganda, ariko ubu nari muri Tanzania ko wabivuze. Ya, murindire rero igikorwa cyiza. Ya. Wigeze gupostinga uvuga ati ntimwari mumenyereye nkorera ama audio official hano, ariko muri kano kanya audio Iyo iraje. Iraje. Sakusa mu Burundi nayo nyene iraje. Ni indirimbo nka zingahe? Iyo ni surprise. Ego. Ariko muri kano kanya ni yindi audio ivuye kuba mu gihugu cya N'indi, n'izindi. Ya, no kubonana n'abandi baririmbyi. Baba bakubise amajido hariya. Yeah? Oh, na mwarabibonye muri Instagram. Je ndabura. Narabanitse. Yo, sorry, makope mshwara. Atanga papa mshwara keza. Madrid, mambo. Je ndakunda Sibetu. Oye, mwe ndagiye. Oya. Erega ni byari muri program. Watubwiye ati muri Tanzania. Mwaje gutora nde? Genda mumage. Na boss. Wewe first please. Hatuwezi tukakuacha wewe, bora tuache wanyie. Umva. Tutaacha the queen na Siniteguye. Lakini mimi nakuwa niko sawa. Umusitari yama yiteguye. Yego. Yeah. Tuvuye muri Tanzania kumbure gukora ikindi gikorwa kiza kwiyongera ku gikorwa tubwiye ko wakora hano mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Hari ibindi kumbure dushobora kuganiriza Abarundi, kuko baba bakurindiriye, benshi baragukunda, bakunda ibikorwa byawe, bakunda uburyo ukora. Je ndibaza Abarundi barindiye concert za Natasha. Nivyo ndiko ndaraba muri vacances. Indirimbo hoho na 2 semaines, barindire 2 semaines, niyo novuga indwi 2 gusa. Ya. Hari ikindi? Hari post iheruka kuvugwa ivuga ati Natasha ni umwe mu ba artist amaze kuba nka mahera ya kampuni kanaka. Ah, ntibitugana n'ibintu bya kera. Ibya kera. Sinasa amahera. Je ndanga kagaye. Ya, na cyane cyane ko uvuga ati tutegerezwa I'm kwikunda. good, yeah. Ndumva ivyo nkora nta nzara mfise, ndabikora kubera ni impano Imana yampaye. Rero nta muntu yoza agaha umuririmbyi avuye hanze agaha amahera menshi gusumba Natasha cyangwa uwundi muririmbyi cyangwa umuririmbyikazi wo mu Burundi. Ako n'akagari rero sinobikora. Mbonye ko ari ikintu c'ubuntu, ndashobora kubikora, urumva? Kabisa. Cyo gufasha, ariko ushatse gushyira Natasha hasi nibyo. Kabisa. Si bonyene, mwarabibonye n'uwundi azanye uwundi muririmbyi nkamubwira non, c'est pas comme ça. Ya, ni ukwishyira. Kabisa. Yeah. Tubashimire cyane ngo murarushe. Tumeze neza. Ngo murarushe. Ego, ikindi ndabakunda cyane. Akajambo ka nyuma. Si bintu ni akajambo ka nyuma gahari. Akajambo ka nyuma, abakuru b'umuziki wawe bababwira iki? Shaka abantu bawe. Aha bagukunde, dukundane twese, amahoro, haleluya. Ya, kabisa, nuko abakozi basanzwe. Ndabakunda cyane. Kamwe gute kandi umugabo wanjye akarindiriye? Urakoze cyane, Natasha. Abakomisiyoneri.